بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъул дарсаздасан, гьесул гӀумруялъул дарсаздасан щуабилеб къисму, жиндаги абулеб мархӀалатул хӀарби ад-дифагӀия абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб рагъ, ай жалго цӀунун, оборонительный жигьад жинда абулеб. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив Аллагьас ракьалде витӀун вукӀичӀевлъи жинца гӀадамал чӀвазе. Ракьалде жив витӀун вукӀи рахӀматлъун. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсухъе: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Жинца мун ракьалде витӀичӀила, авараг, гӀаламалъего рахӀматлъун гурунин абун. ГӀаламалъего абуна, ще бичӀчӀичӀого букӀине цо-цоязда цохӀо гӀарабазе абун, яги цохӀо бусурбабазе абун, ай мун витӀанила жинца гӀаламалъего рахӀматлъунин абун. Гьелъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мурад-къасд гьеб букӀана халкъ бецӀлъиялдасан нуралде жал рачӀи, квешлъи тун лъикӀлъиялде жал русси ва жинца гьеб жиндир гӀумруялда жаниб бихьизеги абуна, бищунго захӀматаб 13 сон жинца Маккаялда жаниб тӀамураб, авараглъи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀи 40 сон байдал, 63 сон байдал жинца дуниял те саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, 13 сон авараглъиялъул бищун гӀемерал санал Маккаялда жинца тӀами, халкъ жинца исламалде ахӀулев. Ва гьеб заманаялъ жинца кинаб букӀаниги фитнаялъул муцӀа рагьунгутӀи ва кинаб букӀаниги хиянаталъул муцӀа жинца рагьунгутӀи. Ва гьединанго жинца жинда сверухъ ругел асхӀабзабаздаги гьеб малъи. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккаялда тӀамурал къуязда тӀад бараб пихъ букӀи, Мадинаялда аварагасги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги асхӀабзабазги Мадинаялда бакӀарараб пихъ ва гьениб лъугьараб кунчӀи ва дуниял гӀаламалда ислам тӀибитӀиялъе ккараб сабабги. Ва нилъеца нилъеда цӀеханани, нилъее пихъ базе къварагӀанани, щиб нилъеца кьураб абун, нилъеда нилъ ратула, нилъеца дагьалъулги дагьаб кьураллъун, амма гӀемераб кӀуди-кӀудияб нилъее бакӀаризе букьараллъун, ай гьеб бусизе букьараллъун. Нилъеда лъазе ккола Инхос ГӀали-хӀажиясул рагӀаби: захӀмат бихьичӀого бачӀин букьараз бекьичӀого лъилъе нилъ гьечӀого хурин абун, анищаз ислам эхетулареблъи яги материялъ ислам эхетулареблъи. Жакъасеб къуялъ гӀемерисезда ккола тӀоцебесеб эргаялда дуниял лъунани, гӀарац лъунани ислам эхетулебин абун, ва гьединан гьеб букӀараб анани румазухъги персазухъги буцӀцӀи-мал цӀикӀкӀараб букӀи асхӀабзабасаги, румалги персалги асхӀабзабазда цере, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цере гьезул чанго санабаз гӀуцӀарал гӀуцӀаби риххизе рукӀичӀеблъиги. Ва нилъеда бихьула, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Макка тун хадуб Мадинаялда гурунани, рагъул цинги аят рещтӀичӀеблъи, гьединанго рагъул майданалде жал лъугьинчӀеблъи, рагъул майданалде жив лъугьаниги, жинца гӀумруялда жанив чӀварав цо чи вукӀи, гьевги живго тӀаде вачӀидал, Умайят бни Халаф абун, Маккаялда жив вугев заманиялъ Умайят бни Халафица гӀемер гӀакъуба кьураб живго аварагасеги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги, гьесда сверухъ рукӀарал загӀипал мискинал асхӀабзабазеги. Ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дуниял тулеб гӀужалъ, жинца асхӀабзабазул рагъул майданалда чӀван хвараздасан тарал ккула 187 чи, мушрикуназул общий рагъулъ, асхӀабзабазул общий чӀварал гьел ругел киниги общий рагъазулъ, мушрикуназул общий рагъазулъ хварав чи вукӀи 203 чи. Гьеб ккула цо Боинг самолеталъ аварияги гьабун, жакъасеб къуялъ хулеб къадар гӀадамазул нилъеца бицулеб гьечӀо тӀоцебесеб дуниялалъул рагъулъ хварав 37 миллион чиясул, гьединанго кӀиабилеб дуниялалъул рагъулъ хварав 60 миллион гӀадинасел гӀадамазул, гьединанго французская революция лъугьиндал, гьеб бакӀалда гьез къутӀанщинал бутӀрузул, жиги-жуги Гомель абулев чияс ургъун букӀараб машина гильотина абун, бутӀрул къутӀун, жал нахъ гӀунтӀуларуго рукӀун бутӀрул гӀадамазул къутӀизе. Жиндиргоги гъоб машинаялъ гъосул бетӀер къутӀараб, гъоб къачӀазе абун жаниве къуларав чиясда тӀаде гъоб бачӀун. Гьединанго Южный Америкаялда чӀварал 50 миллион чиясулги, Северный Америкаялда чӀварал 100 миллион чиясулги, гьединанго чанго мили-миллион гӀадамал Африкаялдаса, гьединго Америкаялдаса гамул цӀун-цӀун ричаралги ва цо-цогидабги. Исламияб дин, гьеб ккола дин, рацӀцӀалъиялъул дин. Исламияб диналъухъ чи балагьани, жакъа къуялъ ругел бусурбабазухъ балагьун щакдариги бачӀулеб. Исламияб диналъухъ чи валагьани, авалал къарнаби жинца лъазарун чиясул иманги цӀикӀкӀулеб. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола, рахӀимагьуллагьас, нуж рукӀугейила хӀакъаб жо нужеца лъазабулеллъун гӀадамазухъ балагьун, нуж рукӀа нужеца хӀакъаб жоялъухъ балагьун гӀадамал лъазарулеллъун. Жакъасеб къуялъ ругел бусурбабазухъ балагьани, гӀадамаз ислам бусуларо. Нилъеда бихьула, жакъасеб къуялъ цо чияс ислам бусулеб рагӀанани, яги видеоялда бахъанани, вахӀ, нилъее гьеб кӀудуго букӀулевлъи, нус-нус аза-азараз, афважан-афважан къукъаби ккуккун, исламалъул авалалда бусараб ислам гӀадамаз нилъеда йикӀучун. Ва нилъ рукӀине ккола хӀакъикъаталъухъ балагьун гӀадамал лъазарулеллъун, гӀадамазухъ балагьун хӀакъикъат лъазабулеллъун нилъ рукӀине бегьулар. Гьеб буго жакъасеб къуялъ кӀвар бугеб масъала. ШаригӀаталъухъ балагьун, шаргӀиял лъазере гӀалимзаби, вугищ гъав чи гӀалимчи гьечӀищин абун, тӀарикъат лъазабун, тӀарикъат хӀакъикъаталда бичӀчӀизе хӀаракат бахъун, математический таблица умножениеги лъазабун, гьединго цоги первоначальный математикаялъул кӀвар бугел жалги лъазарун, гьасда математика лъалеб бугищ гьечӀищин абун хал гьабун гьединан, тӀарикъат лъазабун нилъ рукӀа, гъолдалъун тӀарикъаталде гӀунтӀи гьабулел руцулеллъун ругищ гъол гъоб меркабазда жанире улел гьечӀищин абун. Гьединанго гӀакъидаялъулги батӀалъи гьечӀо, ашгӀарияб, алматуридияб гӀакъидаги лъазабун, гӀакъида абулел чагӀазухъ балагьичӀого доб гӀакъидаги лъазабун, долда нилъеца дунги ва цогидалги руцулевлъун. Гьеб буго нижер насихӀат, жакъасеб къуялъ бусурбабазе кьулеб, нуж гьечӀого рукӀине нужее бокьанани нухдарил араллъун, нухдарил араллъун. Цо гаишникас дурехун ритӀана, цо гаишникас гъурехун ритӀана, цо гаишникас дурехун ритӀана, Делимский кольцоялда сверулелги руго хасел бачӀаралдаса их щвезегӀан, битӀун букӀули букӀулар. Щибха лъазе кколеб? Лъазе ккола нужеда хӀакъикъаталда нухал, нухазухъги балагьун, гъов гаишникас абидал дувехун абулей, мун мекъсацин кколев вугодай, дир диналъул вацин абизе вукӀизе гури вугеб. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ахирзаман ккола гӀемерал батӀа-батӀиял гӀадамал халкъалда гьоркьор жура-гъурараб заман. Цинги фальшивый жо цӀикӀкӀараб заман, даран-базаралъулъ букӀа, гӀадамазулъ букӀа, гьеб бакӀалда нилъеда хӀакъикъат лъазе ккола, нилъеца хӀакъикъаталда цогидал къияс гьаризе руцизе. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъеца нужее гьабсагӀат бицизе бугелдасан ккола, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дагӀват гьабиялъул мархӀала Мадинаялде жив вачӀун хадуб. Ва нилъги гьечӀого рукӀине цохӀо нилъеца гьел къисабиги цӀалун тӀасан улеллъун, щибго гьелдаса нилъеца вагӀза яги дарс бусичӀого, яги нилъ гъвари-гъварилъуде ун, хӀакъикъаталда нилъ гьечӀого рукӀине гьеб бахӀс нилъеца хала гьабулеллъун. Нилъеда лъазе ккола, машругӀиятул къитал, ай рагъ шаргӀлъун лъе, дифагӀияб, оборонительный жиб букӀи гьижра аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабун хадуб, 12 моцӀ араб заманаялъ сафар моцӀалъулъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вахъула Гъазвату Вадан абулеб бакӀалде. Жиндие бокьун къурайшал, гьединанго ва Бани ХӀамза абулеб къабила, къурайшазулъгун жодоца къотӀи-къаялги гьарун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде данде рагъизе жал хӀадурулел рукӀарал. Киниги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив гьеб гъазаваталде вахъидал, рагъги гьабичӀого нахъ вуссула Бани ХӀамза абулеб къабилаялъ авараггун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун къотӀи-къаял гьарун, ай рекъел гьабиялъ. Гьелдаса хадуб лъугьараб ккола Гъазвату Бадрил Кубра, ай Бадруялъул гъазават. ХӀакъикъаталда гьеб ккола Рамазан моцӀалъул 17-абилелъ жиб лъугьараб ва исламалъул тарихалда жинца кӀудияб бакӀги ккураб гъазават, тӀоцебе асхӀабзаби рагъул майданалде жал лъугьиналъе сабаблъунги жиб ккараб. Ва гьеб гъазават хӀакъикъаталда жиб рагълъун свераниги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мурад букӀичӀо жив вахъидал гьеб Бадруялъул ракьалде вагъизе абун. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда рагӀидал Къурайшазул гӀир, ай караван, жиб араб Шамалъул ракьалде риидалда гӀадат букӀараб киниги Къурайшазул жал улел Шамалде даран-базаралъ, Шамалде ине кканани жал ине ккулелан, ай Мадина къутӀун, хасало жал улел рукӀарал Йеменалде. Жинда рагӀидал, Къурайшазул гӀемераб буцӀцӀиги бакӀарун, данде гьабураб караван жиб нахъбуссулеб бугин Шамалъул ракьалдасайин абун, Абу Суфьян бни ХӀарб, Абу Суфьян, радияллагьу гӀангьу, исламалде вачӀизегӀан цеве Абу Суфьянил бетӀерлъиялда жиб бугеб гьеб караван аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бусурбаби ахӀула гьеб караван бусиялде. Ва гьеб бусиялъе гӀилла щиб букӀараб абунани, гьеб ккулаан, ай хисун, Къурайшазул мушрикуназ жодор ккураб буцӀцӀухъ Маккаялда жал, цинги Маккаялда жодоца тун жал Мадинаялде гьижра гьабураб заманалъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб гӀиралде асхӀабзаби ахӀи жиб букӀана тухлъукьего ва гьелъ гьеб гъазаваталде рахъарал чи гӀемер ккечӀо, дагьал ккана ва мурад-къасдги букӀичӀо рагъуде жал улел абун, Аллагьасул хӀукмуялдалъун хадубехун гьеб рагълъун свераниги. Амма Абу Суфьянида, радияллагьу гӀангьуясда, лъана иш кибе ине бугеб абун. Ва жиндихъе хабар щведал, ай жиндирги жасусал хӀалтӀизарулел рукӀун, авараги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабиги рахъун ругин гьеб караван кквезе абун, жинца витӀула Маккаялде хехлъи гьабун Ламлам бни ГӀамру ал-Гъафари абулев чи, жив Маккаялде жинца Къурайшазда бицизе хабар ва хехго жалги рахъизе рукӀизе жодор буцӀцӀи цӀунизейин абун. Цинги Къурайшазухъе щведал хабар, жодоца хӀаракат бахъула хехго жал рахъизе къасд гьабун гъазаваталде, ай жодоца рагъ гьабизе авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун. Ва жодоца цадахъ рачула кинаниги Къурайшазул бутӀрул. ХӀакъикъаталда, гьел кинаниги Къурайшазул бутӀрузул буцӀцӀи гьеб караваналъулъ букӀин халабун, ва жалги ккулан гӀага-шагарго 1000 чиясул къадар Къурайшазул мушрикуназул жал рахъараб Бадруялъул ракьалде. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вахъула къасе. Рамазан муцӀалдасан асхӀабзабигун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жалги Ибну ИсхӀакъица бицухъе, гьел асхӀабзаби жал рукӀарал ккула 314 чи ва гьединанго 70 вараниги. Жал цоцазда хадур цуял, цоцазда хадур цуял рекӀулел рукӀарал руго, варанаби жодор цӀикӀкӀун дагьал рукӀиналъ лъелго рилълъулел гӀадамаздасаги, ще, жеги асхӀабзаби мискинлъуда, язихълъуда бугеб заман гьеб букӀин халабун. Ва гьел асхӀабзабазул 77 ккулан мугьажир, ва гьединанго 237 ккулан ансараздасан. Вараниги 70 ва жодор къулденги 60, щибго жодор цӀуна-къайи букӀичӀин абуниги мекъса ккеларо къурайшазул мушрикуназде данде ккун. Гьел асхӀабзаби гьеб гъазаваталъулъ бергьи ккула, жододаса Аллагь разилъаял, Аллагьасул рахъалдасан жодое букӀараб магӀунат кумекалдалъун ва гьединанго илагьияб къуваталдалъун. Къурайшазул къадар ккулан 950 азарго гӀадинасев чи, 100 гӀадинасев варани, гьединго 100 гӀадинасев къулден, ва гьединанго цадахъ кучӀдул ахӀизе рачарал кучӀухъаби, ва гьединанго гьекъулеб гӀаракъи гьекъун жал рахъула къватӀире, жодое цӀа-рецц-капу кьун, гӀарабазда гьуркьуб жодоца рагӀизабизе, гӀемерисеб балагь инсанасда тӀаде гьелъ бачулелда релълъун. Амма Абу Суфьян абунани, исламалде вачӀизегӀан цеве, радияллагьу гӀангьу, гьесда кӀула жинца гьеб гӀир хвасар гьабизе, рагъуде ккезе биччачӀого жив Маккаялде лъутун гьеб караванги бачун, ай ралъдал рагӀал ккун, ралъдал рагӀал ккун. Ва живги гьенисан лъутула Маккаялде, ва жинцаги ритӀула чи Маккаялдехун жив хвасарлъиялдалъун жинца бицизе ва жал рахъунгутӀиялдалъун. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда рагӀидал къурайшазул мушрикунал жал къватӀир рахъун рукӀи рагъуде къасдгун, жинца мушавара гьабула асхӀабзабаздехун. Ва живги кӀалъадула, цинги мугьажируналго ансаралгун берцинаб каламгун. Ва жинца гьездехун абуралдасан ккола: «Аширу гӀалайя, айюгьаннас, ле гӀадамал, нуеца жинде ишара гьабейин», – абун. Ва гьаниса мурад щиб букӀулеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул? Гьаниса мурад букӀула жиндие кьураб къутӀи БайгӀатул ГӀакъаба ас-Саниялда хъизан-лъималаздаса цӀунулев киниги авараг цӀунила абураб къутӀи дол ансаразул жиги бугищ нахъе цӀунун гьечӀищин абун лъазе. Ва гьалдаса мурад ккола исламалъул бетӀер цо жуялде лъугьунгутӀи, жиндиего мухӀканлъичӀеб жуги жинца хӀалтӀизабун. Гьелъ исламалъул бетӀерасухъа ккараб ошибка цо галулги гьеб чӀула, 100 000 цоги чиясухъа ккараб ошибкаялдасаги кӀудияблъун. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, бокьана жинда лъазе ансаразул рекӀелъ бугеб жо, добго къутӀуда ругищ жал гьечӀищ чанго сон ун хадуб. Аварагас абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъодинан Микъдад бин ГӀамр жив вахъула кӀалъазе, амма Микъдад бин ГӀамр жив кколаан, радияллагьу гӀангьу, мугьажируназдасан. Жинца абула: «Я Расулаллагь, имди мун айла, лима амаракаллагьу, ай Аллагьас дуда амру гьабураб жуялдалъун, фанахӀну магӀак, ниж мунгун цадахъ ругин», – абун. Валакинна набия, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киниги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив тӀанса инчӀо жив къавмалъухъ балагьулелъун. Жиндие къварагӀун букӀичӀо мугьажирасул рагӀи, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жиндие къварагӀун букӀана мугьажируназул пикру лъазе. Нахъеги жинца абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Аширу гӀалайя, айюгьаннас, ле гӀадамал, нужеца жиндие ишара гьабейин», – абун. Ай Аллагьас ракьалде витӀарав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабаздехун гьабулеб хитӀаб буго гьеб. Ва живги рагъул майданалде жив лъугьулев гьечӀо жиндирго пикруялдалъун, ва жинца хӀаракат бахъулеб буго жинда сверухъ ругезул пикру лъазе. Цинги СагӀд бни МугӀазица абула, радияллагьу гӀангьуяс, ай ансараздасан: «Валлагьи, АллагьасхӀаги, лакааннака туридуна, я Расулаллагь, АллагьасхӀаги, дуе жал рукьар гӀадин бугила, Бичасул аварагин», – абун, ай ансарал. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ажал уйин абун. Цинги СагӀдица абула, СагӀд бин МугӀазица, радияллагьу гӀангьуяс: «Лакъад аманна бик, нижеца дуда иман лъуна, Бичасул авараг, ва саддакънак, нижеца мун ритӀухъги гьавуна, ва шагьидна, нижеца дуе нугӀлъиги гьабуна. Инна ма жиъта бигьи гьувал хӀакъ, мун жиндалъун вачӀараб жо хӀакъаб бугин», – абун. «Ва агӀтайнака гӀала залика, нижеца гьелъухъ кьезеги кьуна, гӀугьудана, нижер къутӀаби, ва мавасикъана, нижер къутӀаби, гӀала самгӀи ва тӀагӀа, ниж дуе гьенеккиялдалъунги, мутӀигӀлъиялдалъунги, фамди, мун айила, лима арадта, дуе бокьараб бакӀалде. ФанахӀну магӀак, ниж ансарал мунго цадахъ руго». فوالذي بعثك بالحق, хӀакъалдалъун мун витӀарав Аллагьасул цӀарал лахӀаги, لو استعرضت بنا هذا البحر, дуца абунани гьаб ралъдалъе лъугьайин абун, فخضته, мунги гьелде лъугьанани, لخضناه معك, нижги дуда цадахъ гьенире лъугьине ругин абун. Нижеца дуда абизе гьечӀила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Бану Исраилаз абураб рагӀи Муса гӀалайгьиссаламасдехун, мунги дур Аллагьги айин вагъизе, ниж гьанир гӀодор кӀун чӀелин нуж рачӀизегӀанин абун. ХӀакъикъаталда, СагӀд бин МугӀазица абураб жо, жив ансаразул бутӀруздасан бетӀерлъун жив кколев вукӀи халабун, гьеб букӀана жинца рекӀелъан абураб жо. Гьединанго Микъдад бин ГӀамрица абурабги жиб букӀана рекӀелъан абураб жо, халатлъан гьеб букӀараб анани, валлагьи, Аллагьас хӀаги цо малаик Аллагьасул рахъалдасан Бадрилъул къуялъ рещтӀулароан. Гьелъ жакъасеб къуялъ бусурбабазул бугеб балагь ккола гӀибадаталдасаги нифакъ цӀикӀкӀун ва гьабулеб гӀамалалдасаги рихьдае жо цӀикӀкӀун. Жив-жив инсанасул жини-жинир ананият дун абураб цӀар бергьи ва жив-жив чиясе цӀар букьун, кӀудулъи букьун, дуниял букьун, фитнаялдайи лъикӀал чагӀаз жодор байтазда хъвавухъе жив-живасе цӀар букьун цӀандабу рухьбан бугин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вуххизавуна СагӀдил рагӀуялдалъун. Цинги жинцаги абула, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «سيروا, нуж рилълъайила, وبشروا, нужеца руххелги бице, فإن الله, хӀакълъунго Аллагьас, قد وعدني إحدى الطائفتين, Аллагьас жиндие кӀиго къукъаялъул цуяб кьунила, я гӀир, яги къурайшазул бутӀрул. Валлагьи, Аллагьас хӀаги, لكأني الآن, дун гьанжи балагьулев гӀадин вугила, أنظر إلى مصارع القوم, ай гьел къавмалъул бутӀрул чӀвазе ругеб бакӀалъухъ Аллагь жинда бихьизабун, кив гьезул жив-живав чӀвазе вугев абун». Гьеб кинабго жиб загьирлъула асхӀабзабазул жододаса Аллагь разилъаял ихласалда тӀад, жакъасеб къуялъ нилъ гьелде гӀемер хӀажатал ругел. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив лъугьула жинца къурайшазул харбал лъазаризе. Гьединанго жинца жиндир рахъалдасан ругел, ай жавасисал, гьезда гьуркьур риччазе, жинда лъазе букӀизе гьезул къадар. Ва гьезул къадар жинда лъала ахиралда жиб букӀи 900-ялдаса 1000-ялде щвезегӀан. Ва гьезда гьуркьур къурайшазул, мушрикуназул киналго абуниги бутӀрул рукӀиги. Аварагги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги ва гьединанго асхӀабзабиги цадахъ жал цинги 314 чи гурони гьечӀеб заманаялъ. Ва авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив лъугьула жинца кутакалдаса нухӀ канлъи гьабун, гьезул къадар лъазабизе, жинца гьезда данде къачӀайги гьабизе. Ва Абу Суфьяница, радияллагьу гӀангьуяс, исламалде вачӀизегӀан жинца хабар битӀула Аби Жагьлихъеги, гьединанго цогидал къурайшазул бутӀруздехунги нуж нахъруссайин жинца караван цӀунанин абун. Киниги Аби Жагьл жив чӀула ва жинца мукӀурги гьарула къурайшазул бутӀрул жал церехун иялдалъун авараггун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун жодоца рагъ гьабиз. Ва жинца Аби Жагьлица абураб рагӀиялдасан ккола: «Валлагьи, Аллагьас хӀаги, لا نرجع, ниж руссиларо, حتى نرد بدرا, ниж Бадруялде рачӀун гурого. فنقيم عليه ثلاثا, нилъ гьенир чӀела лъабго къуялъ, нилъеца варанаби хъулел, нилъеца тӀагӀам кьулел, гьединанго нилъеца гӀаракъи гьекъулел, гьединго нилъеца нилъее цинги кучӀдул ахӀизе кучӀухъаби тӀамун». ГӀарабазда рагӀизе рукӀизе нилъила, гьединго нилъ къватӀирахъиги, цинги тӀаса ине гьечӀила гъол гӀарабал, гьел цогидал гьезда сорухъ ругелги нилъедаса хӀинкъулеллъунин абун. ХӀакъикъаталда, гьел жинца гьарулел показательный жалаз жаниб хӀакъикъат гьечӀеб, цӀаралъ гьудурараб жаниб хӀакъикъат гьечӀеб, гьединанго цоги-цогидаб чӀухӀи-фахруялъ, гьединал мусалсалатал, сериалал жакъасеб къуялъги гӀемерал ругел, бусурбабазда жиб хӀакъикъатин кколеб, амма гьеб мираж бугеб, хӀакъикъатлъун жиб гьечӀеб, гьелъ гӀемер куккулел ру бусурбаби, гьеб къуялъ Абу Жагьлги ва гьесда цадахъ ругелги куккараб киниги. Гьеб буго нилъеда лъазеги, гьединанго нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги къурайшазул мушрикунал жал ула Бадруялъул ракьалдехун руссун. Ва жалги рещтӀула билгӀадватил къасва абулеб бакӀалда. Гьеб цинги кӀаладехун гӀагарлъи бугеб бакӀалда, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив рещтӀула цинги гьел къурайшаздехун, цинги гӀагарлъи бугеб рахъалдехун. Гъодин жив рещтӀараб заманаялъ Ал-ХӀабаб бни Ал-Мунзирица абула, сахӀабияс, радияллагьу гӀангьуяс, аварагасдехун жив рагъуе тактика кьурав Аллагьас вукӀи халабун: «Я Расулаллагь, – абун, – араайта гьазал манзила, дуда гьаб манзил бихьулищила, аманзилан анзалакаллагь, балай гъос цӀехолеб жо цин тӀоцебе, гьаб гьединаб бакӀ гьечӀо, гьаб гьедин рекъоларо, гьанив гӀабдал гурони чӀоларо, гьабищ дуда батараб чӀезе, гьаб доб гъос абичӀо». Гъос абулеб бу аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Аманзилан анзалакагьуллагьу, гьаб мун Аллагьас рещтӀизавураб бакӀищила бугеб вахӀюялдалъун? Лайса лана ан натакъаддама ва ла ан натааххара гӀангьу, нилъее я цебе, я нахъе бахъизе рес гьечӀеб, ай Къуръаналъул аят гӀадинан, цебе-нахъе бахъизе рес гьечӀебищил гьаб бугеб? Ам гьува рраъю вал хӀарбу вал макида, яги гьаб дурго пикруйищила, Бичасул авараг, яги рагъул тактикайищила, яги къурайшазе хӀалеб макруйищин?» абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Бал гьува ал-хӀарбу вар-раъю вал-макида, гьеб гьечӀила Аллагьасдалъун бугеб жо, гьеб бугила цинги пикруги, рагъул цинги макруги гьедин чӀарабин», абун. Цинги ХӀабаб бни Ал-Мунзирица абулеб бу: «Фа инна гьаза лайса биманзилин, гьаб рещтӀулеб бакӀ гьечӀила, Бичасул авараг. Фангьад биннаси, мун гӀадамаздалъун вахъа, хӀатта нати адна маин, нилъ рачӀизе рукӀизе бищун гӀагараб лъеде, минал къавми, дол къурайшаздехун бугеб бищун гӀагараб лъеде. Нилъ гьелда рещтӀилила, цогидалщинал, гьелда нахъ ругелщинал гъуял нилъеца цӀезеги гьарила ганчӀил, ай жанибе жубан дозие лъин щвечӀого букӀине. Ва нилъ чӀараб доб лъин бугеб бакӀалда тӀадила нилъеца жуги бала. Нилъ рукӀине ругила лъин гьекъулел, дол рукӀине ругила къечуца хулелин», абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив рещтӀула ХӀабаб бни Ал-Мунзирица жиндие кьураб раъю-пикруялде. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьелде инкар кквечӀо. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелде рещтӀана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, авалалда мушавара гьаби асхӀабзабигун, асхӀабзабазул ракӀ гӀатӀид гьабуна. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рещтӀигун ХӀабаб бни Мунзирица абуралде, хӀакъикъаталда асхӀабзабазе кинабго лъиккана, гьеб хъвадулеб бу Исабаталда жаниб Ибну ХӀажарица тӀуцебесеб том 302-абилеб страницаялъулъ. АсхӀабзаби хӀакъикъаталда жал, гьеб Бадруялъул ракьалде жал щвезегӀан жал рукӀи лъабго чи хису-хисун, Мадинаялдаса кӀвараб гьениве щвезегӀан вараниялда хису-хисун рекӀулеллъун. Мадинаялдаса Бадруялде гьеб ккола 150 километра бугеб. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вукӀула сагӀатал жив варанида рекӀулевлъун, кӀиго сагӀатал жив лъелго вилълъулевлъун ва жиндир гӀумруги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул бахун букӀун бугеб хӀалалъ 55 саниде гӀага-шагарго. Ва аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан тӀалаб гьабидал, ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс ва гьединго Марсад бни Аби Марсадица: «Иркаб, мун рекӀее, Бичасул авараг, хӀатта намши, ниж рилълъинила», аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жаваб гьабуралсан ккола: «Ма антума биакъва минни гӀалал маши», нуж кӀиявго жиндаса къуватав гьечӀила цинги лъелго рилълъиналда. «Ва ма ана биагъна гӀанил ажри минкум», жив нуж кӀиясдасаго ажру цинги хӀажалъичӀевги гьечӀила Аллагьасдасанин абун. Жиндихъе вахӀю рещтӀарав авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив лъелго вилълъулев вуго ва жинда живгоги вихьулев вуго ГӀали асхӀабасдасаги радияллагьу гӀангьуясдасаги, ва гьединго Марсад бни Аби Марсадидасаги цӀикӀкӀун хӀажатавлъун Аллагьасул ажруялде. Гьеб ккола инсанасул камиллъи. ЦӀикӀкӀун инсан камиллъанагӀан, инсанасда Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи бихьула, инсан лъугьула Аллагьасукьа хӀинкъулевлъун, инсан лъугьула хӀарам-хӀалалалда гьоркьоб цӀикӀкӀун батӀалъи гьабулевлъун, инсан лъугьула Аллагьасе гӀибадат гьабулевлъун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама сурдуйнагӀан жинца гӀибадат гьабулеб букӀараб киниги. ГӀайшатица радияллагьу гӀангьаялъ бицухъе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кӀиябго хӀетӀе гьурун букӀуланин абун. Цинги СагӀд бин МугӀазица радияллагьу гӀангьуяс тӀалаб гьабула: «Ан юбния гӀаришун линнабийи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», аварагасе, ай, цинги чатир бай. Авараги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги жив вукӀине бужилъи бугеб бакӀалда. Нагагьлъун жодое Аллагьасул къадар щванани, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вукӀине Мадинаялде нахъвуссулевлъун ва жиндидеги щибго жо щвечӀого букӀине. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьелда рекъула. ХӀакъикъаталда, асхӀабзабазул кутакалдасан кӀудияб гьиммат, кӀвар букӀулан авараг цӀуни саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеде бихьизе буго УхӀудалъул къоялъ аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда сверухъ чӀун хванщинал асхӀабзаби рихьараб заманаялъ. ХӀакъикъаталда, жодоца цоцае васият гьабиги, ругъунги лъун хулев сахӀабияс, нужее гӀузру гьечӀила нужер къапулеб берги букӀун, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде нужеца тушман виччаялдалъунин абун. Чан нилъер къапарал берал рукӀарал, чан нилъер къвакӀарал чурхдул рукӀарал, чан нилъер рекарал гӀундул рукӀарал, чан нилъер бугъби рукӀарал, амма нилъеда нилъее кьураб цӀунун бажаричӀеб. Нилъехъа цохӀо бажарараб дол цереса индал хабада аскӀорги чӀун гӀудул магӀихъаби киниг. Гьеб ккола руччабазул тӀабигӀат, тӀукӀа жо жодохъа бажарулареб магӀу гьаби гуруг. Ва нилъее мисал асхӀабзабазул гӀунги вукӀалъ буго, нилъелъ ружулат къартӀ нилъелъ букӀунгутӀи гурунани. ثم أخذ صلى الله عليه وسلم. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив лъугьула жинца асхӀабзаби гӀодор риччазаризе, بتأييد الله ونصره, Аллагьасул рахъалдасан бугеб кумекалдалъунги бергьенлъиялдалъунги, ва жинцаги абула: «هذا مصرع فلان», гьаб бакӀалда чӀвазе вугила фуланав. «وهذا مصرع فلان», гьаб бакӀалда чӀвазе вугила мушрикуназул фуланав, «وهو يضع يده على الأرض», жинца ракьалда тӀад квер лъулаго, «وها هنا، وها هنا», гьанив фуланав, гьанив фуланав абун, «فما تزحزح أحدهم», цониги чи гьеб квер чӀвараб бакӀалдаса дуве-гьаниве инчӀо жив чӀваялъулъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бихьизабураб куцалъ гьеб кинабго Аллагьас лъугьинабун гуруго. Гьеб ккола Муслимица бицулеб, анлъабилеб томнусиялда, 70-абилеб страницаялъулъ. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив гьелдаги къугълъун чӀоларо. Аллагьасул рахъалдасан жиндие бергьенлъи буго. Аллагьас жинда бицана, фулану-фуланаб бакӀалда чӀвазе вуго, жал лъугьинчӀо къурайшазул мушрикунал гӀадин ахӀдезе, яги батӀа-батӀиял жал ахӀизе, яги ихтилат-кефалде, яги кьижизе, рахӀат бусизе. Жакъасеб къуялъ нилъер щибго Аллагьасдаса нилъее бицарабги гьечӀого, нилъ рахӀаталда рухха-хинлъун, ихтилат-кефалда нилъеца кванай-гьекъеялда нахъ гӀумру тӀамулеб киниги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив лъугьула жинца Аллагьасдехун хӀели гьабизе, жинца Аллагьасдехун тадарругӀ гьабизе. Гьеб ккулан рузман сурдуялъ бакъанида. 17-абилеб Рамазан муцӀалдасан жив араб заманаялъ, Рамазан муцӀалъул, жинцаги абизе лъугьула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аллагьумма гьазигьи Къурайшун», БетӀергьан Аллагь, гьал къурайшал ругила, «къад акъбалат бихуялаигьа», жал цинги руссанила жодор чӀухӀиялдалъун, «ва фахригьа», жодор гӀамал кӀудулъиялдалъунги, «тахӀаддука», дудехун жодоца къец бан, «ва туказзибу расулак», дур расулги жодоца гьереси гьавун. Аллагьумма, я БетӀергьан Аллагь, «фанасрука аллази вагӀадтани», дуца жиндие кьураб насру дуца кьейин абун. Аллагьумма ахӀингьум гъадата, БетӀергьан Аллагь, дуца метер гьел ракьалдаса инарейин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив тӀасавуларо гьеб куцалъ, жинца зобалазде квералги ритӀун. Цинги Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, гьесда ракӀ гурхӀула ва жинца гьесдехун абула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул чухъа, жинда гӀуду биртун бихьидал, жиндир Аллагьасдехун вуссун ахӀиялъул, гӀудиялъул кутакалъ: «Я Расулаллагь, абшир, я Бичасул авараг, дуца руххел бице, фаваллази нафси биядигьи, жиндир напс хъатикь бугев Аллагьас хӀаги, лаяджзиянналлагьу лака ма вагӀадак, Аллагьас дуе гьабураб къотӀи Аллагьас гьеб тӀубачӀу тезе гьечӀин», – абун. Цинги бусурбаби жал руссула, жодоца Аллагьасдасан бергьенлъи тӀалаб гьабун ва жодоца Аллагьасдехун ахӀи балелъунги, ва жодоца жодор ахӀиялъул жодоца ихлас гьабулелъунги. Гьеб буго Ибну Гьишамица жиндир сияралъул тӀехьалда бицулелдасан. Амма рузман къуялъ радалисалда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьижра гьабуралдаса кӀиго сонун хадуб байбихьула бусурбабаздаги мушрикуназдаги гьуркьуб къиса, ай, цинги рагъ ине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дангъура цӀурал чӀинхал жинцаги русун, къурайшаздехунги вуссун, жинца абула: «Шагьатил вужугь», ай, Аллагьас гьезул гьурмал къабихӀ гьарегийин абун. Цинги жинца гьел щвала гьел ругел рахъалде. Цониги чи хутӀуларо къурайшазул аскаралъул гьеб чӀимихъ жиндир бадиве ккарав гурев. Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьединанго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цадахъ ругел асхӀабзабазеги зубаласан рещтӀуна малаикзаби, асхӀабзабазул рахъалдасан жодоца гьужум гьабизе букӀине къурайшазул мушрикуназдехун. Цинги гьеб бакӀалда чӀвадула къурайшазул мушрикуназдасан гӀемерал гӀадамал ва асирги гьарула 70 чи чӀварав киниги, 70 чи асирги гьавула, бусурбабаздасан 14 чигуни чӀвачӀеб заманалъ. Рагъул майданалде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъугьинегӀан цеве, къурайшаз тӀалаб гьабула аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, мубаразаялъ рахъизе чи. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьелгун рахъизе жинца витӀула Ал-Валид бин ГӀутбатгун, ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ХӀамзатгун, данде цинги вукӀула Шайбат, гьев ккула ГӀутбат бин РабигӀатил вац, ва Аба ГӀубайдат бин ХӀарис бин ГӀабдил-МутӀалиб, Аба ГӀубайдатгун данде вахъулездасан ккулан ГӀутбат бин РабигӀат абун, гьел киналгоги данде рукӀарал, жал ккулел рукӀарал Гьиндил вац, ва гьединанго Гьиндил имгӀал, ва гьединанго Гьиндил эмен. Аба ГӀубайдат бин ХӀарис бин ГӀабдил-МутӀалиб, ГӀабдул-МутӀалибил вас, ХӀарисил вас, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул вацал Аба ГӀубайдат, жив вачӀула жиндир хӀатӀида ругъунгилъун. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул магӀу тӀинкӀула гьесда тӀаде. Цинги жинца абула, радияллагьу гӀангьуяс: «Я Расулаллагь, – абун, – أراض أنت عني, мун жиндаса рази вугевищин?» – абун. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, ГӀутбат чӀвайдал, ХӀамзатица Шайбат чӀвайдал, жинца ругъунгилъун тушман тедал ва жиндаго ругъунгилъун жив нахъвуссидал, жинца абула: «أراض أنت عني, мун жиндаса рази вугищин?» – абун. فقال صلى الله عليه وسلم абула: «اللهم إني أشهد, БетӀергьан Аллагь, дица нугӀлъи абула, أنا راض عنه, ай жив гьесдасан рази вугин», – абун. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рагъул майданалде лъугьун хадуб, къурайшазул мушрикунал чӀван хадубги, гьезул чурхдул жинца рехула гъуялъуре жанире. Гъазватул Бадру жиб лъугьун хадуб, Бадруялда букӀараб гъуялъуре жанире. Жив гьеб гъуялда цеве чӀезеги чӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца гьездехун ахӀула, къурайшазул мушрикуназул бутӀруздехун чӀварал: «Я фулан, ле фуланила, ва я фулан, я фулан, أيسركم أنكم أطعتم الله ورسوله, нуж руххизе рукӀичӀищила нуж Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги мутӀигӀлъун рукӀараланани? فإنا قد وجدنا ما وعدنا, нижеда батана Аллагьас нижее къутӀи кьураб, ربنا, нижер БетӀергьанас, хӀакъалъун, فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا, нужеда нужер БетӀергьанас нужее кьураб, цинги нуеца лагълъи абулел хъанчаз нужее кьураб нужеда батанищ?» Цинги ГӀумар асхӀабас абулеб бу, радияллагьу гӀангьуяс: «Я Расулаллагь, ما تكلم من أجساد لا أرواح لها, мун рухӀго гьечӀел чурхдузайищила кӀалъалев вугев?» – абун. Аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «والذي نفس محمد بيده, жиндир напс хъатикь бугев АллагьасхӀаги, بأسمع لما أقول منهم، ما أنتم بأسمع لما أقول منهم, нуж гьечӀила цӀикӀкӀун рагӀулеллъун жинца абулеб жо гъоздасагин», – абун. ХӀакъикъаталда, нилъеда лъазе ккола, нилъее Аллагьас Къуръаналда жанир кьолел къутӀаби гӀемерал рукӀи, нилъ Аллагьасде руссанани, амма нилъее Аллагьасдехун руссизе бокьун гьечӀелъи. Гьединго Аллагьас нилъее кьолел къутӀаби баракатлъиялдалъун гӀемерал ругелъи, амма нилъее гьеб баракат бокьун гьечӀелъи. Ва Аллагьас нилъее кьолел цӀунаби Къуръаналда жанир гӀемерал рукӀи, амма нилъее гьеб цӀуни бокьун гьечӀолъи. Гьеб кинабго ккола, хӀакъикъаталда нилъер иманги исламги жаниса гӀицӀлъун хъалалъе буссараб заман, гьеб ккола инсанасул рухӀ мукъулукъалде щвараб киниги рухӀ бахъиялде цебе, нилъер исламияб динги мукъулукъалде щун букӀи гӀаламул исламалъул гӀемерисезул жиб тӀасаиялда хӀинкъараб куца жиб букӀи, вебги кке аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицухъе, ахир заманаялъ къасе бусурбанлъарав радал кафурлъила, радал бусурбанлъарав къадеяле кафурлъила, къаде бусурбанлъарав къаседале кафурлъила, халкъалда гьоркьоб алгьарадж ва марадж, чӀвай-хъвейги цӀикӀкӀила, фитнаги цӀикӀкӀилайин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца мушавара гьабула, Бадруялъул къуялъ ккурал асирзабазул хӀакъалъулъ щиб гъозда гьабилеб абун. Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абула, Бичасул аварагила фидиятги бусун риччан тейила. Гьезда гьоркьоб чанги дур гӀагарлъиги бугила, хьул бугила гьел исламалдеги рачӀун, гьез исламалъе кӀудияб пайда гьабилин абун. Ва ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абула, Бичасул аварагила, жинца абулила дуца гьел чӀвайин абун, Къурайшазул бутӀрул чӀвараб киниги гӀадамазда бихьизе букӀизе, нилъее батӀалъи гьечӀеб, нилъер гӀагарал рукӀа, гӀунтӀарал рукӀа, мекъияб жоялда гьуркьубин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив рещтӀула, вахӀю бачӀичӀого букӀиналъ, Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абуралде, амма Къуръаналда жаниб хадубехун вахӀю рещтӀула, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, бадиб чӀвай гьабун ва ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, рахъги бергьинабун, «ما كان لنبي أن يكون له أسرى», аварагасе букӀичӀила жиндие асирзаби рукӀи, «حتى يثخن في الأرض», ай жинца гьел чӀваялъулъ рагӀа-ракьаналде щвай гьабун гуруго, إلى قوله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялде щвезегӀан, «فكلوا مما غنمتم», нужеца гьанже бусараб гъаб фидият ккунила, «حلالا طيبا», хӀалалаблъун, «طيبا», бацӀцӀадаблъун абун, Суратул Анфалалъул 8-абилеб аяталда, 67-абилеб аяталда жиб рехсулеб бугеб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ва гьаниб къиса ккола хӀакъикъаталда рагъул майданалда лъугьараб. Абу Айюбил Ансарияс бицулеб бу, жив Бадруялъул къуялъ рагъул майданалда бакьулъ вугел заманаялъ кӀиго вац вачӀанила жинда аскӀове ансаразул. МугӀаввид абунги, гьединанго МугӀаз абунги. Цинги МугӀаввидил жиндир букӀараб кколила 13 сон. Гъов кӀиясго жинде аскӀовеги вачӀун абунила: «Лейин, дуца бицейин дов Абу Жагьл абулев чи кинавин кколев гьал къурайшазул мушрикуназда гьуркьу. Жодода рагӀанин гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, какулев чи вукӀанин, бищун гӀемераб заралги гьесдасан букӀанин аварагасейин», – абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе. Цинги Абу Айюбил Ансарияс абулеб бу, жинца гъов кӀиясдаго вихьизавунила довилин дов вугин абун. КӀиявго цӀум гӀадин тӀадги речӀчӀун кьабураб жуялъ гъов кӀиясго гӀодов вуртизавунила Аби Жагьл чуялдаса. Цинги ГӀикримат вачӀизеги вачӀун, Аби Жагьлил вас, жинца кьабунила, МугӀаввидил кверда кьабун ругъун лъунила. КӀиявго вуртулев вуго эбелалъухъе, кӀиявго гӀисинал, цинги гӀолохъаби, эбелила жодоца Аби Жагьл чӀванин абун, хӀакъикъаталда Аби Жагьл жив вукӀула лъукъизеги лъукъун чуялдаса гӀодов вуртаравлъун, жиндир бетӀер къутӀанин абула Ибну МасгӀудица, радияллагьу гӀангьуяс, Ибну МасгӀудги жив вукӀарав къалкъала гьитӀинав чи. Жиндир хвалчаца жинца гъосул бетӀер къутӀулаго, хвалчал къуват гьечӀого, Аби Жагьлица абула: «Гьеб дуралъул къуват гьечӀила, гьаб жиндира бусун къутӀейила, дуца МухӀаммадидаги абейила, дуниялалъул рукъуги жиндир мун тушман вукӀанин, ахираталъул рукъуги жиндир мун тушман вугин», – абун. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гьеб бицидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абула: «Мусал ФиргӀавнидасаги жиндир ФиргӀавн кӀудияв вукӀун вугин», – абун. Гьединго гьаниб нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда Абу ГӀубайдат бни ЖаррахӀида данде гьеб гъазаваталъул рагъалда эмен данде вукӀарав, эменги васги. Гьединанго МусгӀаб бни ГӀумайрида данде вукӀарав вуго жиндирго вац Бадруялъул къуялъ. Гьединанго ГӀумар асхӀабасда данде вукӀарав вуго жиндирго эбелалъул вац. ХӀакъикъаталда жодоца авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цеве гьавуна, жодоца исламияб дин цебе гьабуна, ритӀухълъи жодоца цебе гьабуна. Гьелъ ритӀухълъи кквезе кке, гьеб ккула нилъее мисал, эмен вукӀа, вац вукӀа, вас вукӀа, ритӀухълъийиланги абун, фитнаги ккун, фитнаялъул байрахъги борхун, жеги кӀудияб фитнаялде игуру бугеб, гьебги нилъеда бичӀчӀизе ккола. Амма эмен, вац, вас ватӀа гьавичӀого кколеб ритӀухълъиялъ гурого общество эхетичӀо. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо сахӀабияталъ, радияллагьу гӀангьа, жуги бикъун, ягьудиялде тӀаде тӀамун букӀулеб. Цинги гъо ягьудиялъ бикъичӀоги гъо букӀун хадуй гъой сахӀабияй лъайдал, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гъолъул къабилаялъул чагӀаз витӀула Усамат бни Зайд, радияллагьу гӀангьу, аварагасе цинги жив вукьулев вукӀиналъ, гъолъул гъоб квер къутӀичӀого тейин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги бахъун абула: «أتشفع في حد من حدود الله؟» Дуца Аллагьасул хӀадаздасан гьеб гьабичӀого тейищила тӀалаб гьабулеб? Валлагьи, АллагьасхӀаги, жиндир яс ФатӀиматица бикъун букӀарани, гьелъулги къутӀизе букӀанила жинца. Цересел умматал Аллагьас гьалаг гьаричӀила, почёт бугез гьабидал тун, гӀарац бугез гьабидал тун, хъулухъ бугез гьабидал тун, цӀар бугез гьабидал тун, мискиназихъасда тӀад хӀукму хӀалтӀизабун, гьединан Аллагьас гьалаг гьарунила цере гьалаг гьарурал умматалин абун. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца тӀасияб дарсида нужее цӀализе буго, нилъеда гьеб кин бичӀчӀизе кколеб абун, нилъеца нужее цӀалана сияр, тӀасияб дарсида хьул буго Аллагьас нилъее гӀурму кьун бугунани, нужее нилъеца цӀализе кин нилъеда гьеб бичӀчӀилеб, хӀакъикъаталда общий куцалъ жакъа нилъ ругеб заманаялдеги бачун битӀараб куцалъ. والحمد لله رب العالمين.